Ithumwui Naga lungli, Naga national movement li, if we are working for nation, nawui dharmali, Baptist la, Catholic la, SCA la, Church of Christ la, be convinced of your religion. But let no religion interfere your politics. There is no division between church and politics. Chiwui vang eina national movement maningla denominational movement kaji thāda shokda lei arui. Nathum saikorali chingri hairanu. Achina iwui vangla ishi Hunphun Baptist Church li rākhanganing hi kharena. Kala aja hi khanganing hili matailāk eina Soldier of Christ Get Together wui organizers bingna Oneness in Christ wui matangli kasatsangmilu kajiwui vang i aja hi kharāna. Topic hi shālaga i hi tālāk eina leilei arui aruiva. Kha sālala topic hi shālaga i ningyānglāk eina hiwui matangli i rāmatuisangmika. Father akha sāda, Catholic akha sāda, ithumwui yur, ithumwui ngalei hili, hiwui topic hili khamathā leida lei. Hiwui topic hili ithum vang kankhana samphanglapai kaji hi phaninglaga i hithāda nathumwui marakli khanganingna. Ajawui thanmiva Madam Tharawon Mawon, rida matuimi kahaiya Ojā Apam, Ojā Apam, kala iwui thili matuiki kajiya Elder Rinreingam Varam, aja sharuk khuimida khaleiya nathum saikora, kala hili rāda khaleiya yurwui kathānabing, church wui kathānabing, khawui kathānabing, kala ithumwui Tangkhulwuili, society wuili mi kharaka ivānao izarva, nathum saikorali aja message hi ina kashi eina mingaida leili. Oneness in Christ hi marārangakha iwui kaphaningliya oneness in God hipa hina khare hi darkar sālapai kaji kaphaning lei. Chiwui vang eina iwui topic hili mikumoli kasem, kala mikumo hi khipākhala kajiwui matangli kashikha share sāngai. Ithumna Bible li haokaphok Genesis chapter 1, 26 to 28 li pākha, Varivarana mikumo ithumli awui zagui khuilaga a thāda sema. Chiwui kakhalat hi mikumo khipākhala kajiwui matangli ithumli phongshokmida khaleina. Awui zagui, awui sharuk zang. A kathāna. Awui thāda katang makhavai kharing khaleiya yur. Awui thāda semkathei, kathei, khān khalei. Chiwui sharuk mikumo ithumli mihaida lei. Sāyur vāyur, shiri shira, mikumo ithum kathā, ithum thāda lengka kasāda nganing ngarum kashap, athumwuili chiwui sharuk mazangmana. Chiwui vang eina ithumwui second account of creation li Adam mangli kasem hi, mi akhamangli kasem hi maphāthura. Chieina shanao akha sema, mi akha sema. Chiwui kakhalatva mi akhamang, mi akha, mi kaji hi khangatei ngasotnao a kathā hi maleiakha, ana ngasunlaga ot kasā, ana ngasunlaga khararchan kasā, ana ngasunlaga okathui hi khipākha maleisāmana. A takam eina, ali ngasun kashap. Chiwui vang eina Varivarana mi akha miya. Chiwui kakhalatva, mikumo ithumva sāyur vāyur maningmana. Mikumo khipākhali sāyur vāyur thāda mashichinpaimana. Mikumo kachivali Varivarawui chakui kazang vang khayāshi phungra, leishi phungra, ngākmi phungra. Ithum saikora kazikla kacharla, yellow machula, khi jat, khi dharma, khi ideology li ngasunda lei, anything, okathuili leida khalei mi, jiakha mina. Sāyur maningmana, fa maningmana, hok maningmana. Mi kachiva azak ngatei sālapai, color ngatei sālapai, dharma ngatei sālapai, ram ngatei sālapai, yur ngatei sālapai, Varivarawui sharuk zanga. Khiwuivang khala jiakha Varivarana mi kachivali awui chakui khuilaga sem. Chiwui vang eina khare sāda, mi akha sāda, ithum khayākashi, leikashi, hina number one, unity in God, or oneness in God. Hi mamalaipaiki kajina. Chi maleiakha ashama dharmawui eina kharā group or community understanding khalei chiwui eina ithum hi Hindu na, Muslim na, Christian na kachipa china akachang sailaga mili mi mahorla, Hindu, Muslim, Christian da horlaga ithum treat sāpai. Ithumna history li shenglāk eina ther, chithāda Vareshi, Hindu, Muslim kaji hi categorize sālaga shikachinwui zakkashi hi ithumna history li pālaga mathālāk thei. Chieina khare sāda Bible wui eina khuilaga mikumo kaho hi Varivarāwui zakwi eina khuilaga sema, kala awuili Varivarā sharuk lei. Ali khayākashi chi Varivarāli khayākashina. Ali sheba kasā chi Varivarāli sheba kasāna. Ali leikashi chi Varivarāli leikashi kaji number one. Ithum saikora haisa kaji hi ina nathumli khare sāda hāngngai. Varivarāna semhaida akhamang kaji Varivarā ana semhaida ithum mikumo makaphāwui eina morei sālaga, awui eina tāda thuihai sālala, ithumwui kathuka wuklungli Varivarāli kachān rakachang chi leishon. Kala Varivarā awui zakwi eina kasema, awui kachangkhat substance, awui kachangkhat chi, chili mangarumranglakha eina tangda ithumwui wuklungli chingri kahai masamphangmana. Chieina shiri shira saikorawui ngachaili, Varivarāna kasem ot saikorawui ngachaili, mikumomangna dharma lei. Fa dharma malei, hok dharma malei, sili simuk dharma malei. Mikumomang dharma lei. Mikumomang dharma Varivarā phai, Varivarāli phai. Khiwuivang khala jiakha Varivarāwui zakwi eina semhaida, awui eina tākathui tharan, i khalatta, i khalatta ngakaihai thāda akha shida ngarumluikhavai, iwui wholeness chi leiluikhavai, ithum hi phāshon phāthai. Whichever religion, kachikathā dharma khala, kachikathā Varivarā khala, mikumo hi Varivarā kaphā dharmali khangahom mikumomang lei. Sāyur vāyur maleimana. Ithumna Bible li kapā tharan, Adam eina Eve na morei sākahaiwui thili Varewui eina tāda lāchāda thuihaowa. Kha Varivarana ani khanili mahorhaimana. Kala ani khanila lāchāda thuihailala, lāchāda thuikahai vang eina ani khanila khangama khangashao, kala chiwui eina moreiwui eina khangama khangashao mi sākathat, machākhangarok, kathi kasār hi rākaji. Chiwui alungli Varivarana awui zagui eina semhaida mikumo ithumli mahorhaimana. Abrahamli kapangkhui. Abrahamli, nawui ngalei horhailaga, ina chichāmiki kaji ngalei ram chili vālu. Abraham Varivarawui leikashi lukhamashan, Varivarawui kaphā chi theishingkhuihaida, awui ngalei, awui ram, awui shimkhur chihailaga, Varivarana chichāmiki kaji apam chili matheisālala shitsanghaida vāi. Shitsanghaida awui naomayara akhamang kajiya, awui naomayara akhamang chiwui eina ngalei ram yur semki kaji apong chila na Moriahli kālaga chikatmihaolu. Chitharan Abrahamna mangshim. Awui naomayara chikatmikida kāi. Shitkasang kaji hi kachiwui eina rākhala jilaga, ina theilaga mi kaphāna, hi Varivara kaphāna. Hi ili mahorhaiki kajiya, i nguisālala ili leishiluiki kajiya, leikashi khavāt makhaleiya Varivara chili i theida i ali shitkasangna. Chiwui vang eina Abrahamna thei, iwui naomayara hi ina chikathaisālala, Varivara iwui naomayara khamiya ana miluishipai, ana shappai kaji hi thei. Chiwui vang eina kachikatli mangachim. Shitkasangwuili chiwui vang eina, shitkasangwuili kachikat. Kachikat chili khi zangkhala jilaga kahāng khangana. Chieina marakhali shitkasang, faith implies obedience. Abrahamna kahāng nganai. Abrahamwui thili Isaac, Jacob. Chiwui thili Israelnaobingli Egyptli narkahai. Chiwui atam chili Varivarana Mosesli hokhuilaga, nawui mibingli kanmilu, laga ina ngashitmikahai ram chili na thanvālu. Mosesna Varivarali mayāda ana thāna. Israelnaobingna thanphunglaga chili Canaan chili vāzanga. Kha athumna chili pammanlaga, athumwui kaphaning Israelnaobing hi, ithum, we are the chosen race. We are the chosen people of God kajiwui langkaso chi rāzang. Varivara chirikha kahak, okathui saikora kasema chipa chi malailaga, ithum ishiwui kachiwui langkaso rāzang. Chieina prophet Isaiah matailāk eina, ana, Israel, God has chosen you not to be for yourself, but to be an instrument of God, to be the light to the nations. Varivarana nali kapangkakhui na khalattawui ringkhavai vang, na khalattawui langso khavai vang, na khalatta okthui khavai vang maning, na hiya Varivarawui shipā sākhavai vang, kahor sākhavai vang nali kapangkakhuina. Abrahamli chi papama. Ali kapangkhui ina nation, ngalei akha semmira, chili na avāva ngasāra. Kala nawui eina okathui miyur saikora sokmi samphangra. Abraham is not chosen for himself, but as an instrument of God's kingdom. Israelnaobingla Varivarawui wungramwui sheba sākhavai vang kapangkakhuina. Kha ithumna Bible li pālaga kathei samphang kaja, Israelnaobing athum khalatta langsolaga, ishiwuina, ishimangra. Khangateibingva thilala khim thāmana. Ishi ringkakuphaira kaji langkaso jiraida, Varivarana warning kachungkha Israelnaobingli mi. Morei sālui sālui kaji lungli Israelnaobingli Messiah akha, huikhami akha chihorāmira. Kala ana okathui mungra. Kala okathui saikora awui khamung azingli okthuira kaji hi chishutmi. Kachangchangda Jishu Khrista rai. Jishu Khrista Messiah, huikhami, Varivarawui naomayara, ara okthui. Israelnaobingna ishimang, we are the only chosen race of God. The rest are damned kajiwui mentality li kachungkha konglui. Kha Varivarana remind sālui sālui, kala matailāk eina Jishu Khristawuili, mikumo ithumli semkahai hiya Varivarawui zakwui zangserda lei. Chieina Varivarawui leikashi hiya Israelnaobing nathum vang mang maningmana. Awui leikashi hiya miyur saikorali zangda lei. Hinduwuila Varivarana leishi, Muslimla Varivarana leishi. Hinduliya ithumwui Vareshi maningmada maleishimala Varivarava? Kathāda phaningdo Vareshinao ithum? Muslimva ithumli mazangda athumliya Varivarana maleishimala? Vareshi akha sāda bichar sāsinga, ya. Yang, Vareshi akha sāda bichar sāsa. Kachungkachaili ithum Bible singlaga Varivara, Jishu Khristawui Varivara, chili seihā sālaga ishi, iwui da. Varivara hi kahaka Varivara, okathui saikora kasem Varivara, mikumo yur saikora kasem Varivara maningla iwui jat, iwui yur, iwui church mangna kasema, ina pocket li sanglaga khuishok kapai Varivara ithum hi seihā sāda leila, chikathā Varivarali. Caricature God, not real God. Man-made God. Bible singlala, Bible chila iwui Varivarawui sharuk khuilaga iwui Varivara pāhaipaiya. Bible singda khamashunga Varivarali khorumda lei chi mahāngpaimana ya. Nawui mentality, nawui attitude, nawui vision chi nguihaiakha Bible chi nawui vision eina pāda lei jila. Nawui mentality eina pāda lei jila. Chithākha Bible hi mashungsālala, you are reading through a black glass or blue glass. Chi shokpai jila. Bible is not a guarantee that you are worshipping the right God. Khare meithuida Varivara khipākhala, i khipākhala, kala iwui ngasotnao, iwui khongnā hi khipākhala kaji hi phaptāshingkhuilaga okthuiakha, yes, you may be reading the right one through the right glass. Chieina Jishu Khristana kharā chitharan khi tamchithei, i Ishāvā wungram reisangkapai vang kharāna, haksangkapai kharāna. Ishāvā wungram okathuili lingkakapai vang kharāna. Israelnaobing, Jihudibing awui atam chili athumna kaphaningva, chithākha huikhamiya ipaina okathui katongli yuikhuilaga Israelnaona mungra, Israelnao awungana mungra kaji hi athum phaptāsai. Jishu Khristana hāngno, iwui wungram hiya ngalei hili henlaga kazingram wungram. Chiwui vang eina ana wungram semkaki kajili khi khutlai shichin. Khangachā okathuiwui mikumowui shikachinliya iwui wungram hakngasakra jiakha, ili yangshibingli taithat haolo, kapthat haolo, kasham haolo, Shimān ngasakhao. Kha Jishu Khristana khi tamsa, awui wungram reisang khavai vang. Leishilu. Pheomilu. Chimilu. Khayāshilu. Chiwui vang eina awui teaching hi so revolutionary sāhaida awui atamli mi kachungkhana ali mashurmana. Mi kachungkhana mamayāmana. Matailāk eina chiwui atamli kathāna kasābing, dharmawui thānabing, awui revolutionary idea and concept about God was not acceptable to them because they had a small God. Their understanding of human being is, "I'm a Tangkhul. There is no other people who is as great as Tangkhul. All others are below. Their values are less than mine." Kaji mentality leisai. Chiwui vang eina Jishu Khristana Jihudi makhaningli raikhami tharan athum maringphā. Maringphā. Jihudibingna ithummang, Jihudiwui lunglila Pharisees, scribes bing, Varivarāwui sheba sāda khalei atambing athumna, "I am the one who is righteous. I katharna. Varivarāli ngainailāk kahaiya. Varivarāwui ainli zatda khalei chi ina." Kaji langkaso chi leilaga, morei kaphungbingliya athumli chance mamimana. Huikhui khavai chance mamimana. Ngachei khavai chance mamimana. Jishu Khristana hānga, "No, they are the ones God loved them most." Chiwui vang eina ana kacham khanainaobingli leishimi. Athumli ain eina tangda kailaga raimi. Zatkhana chik makānlaga ana athumli sāzai, athumli samphang, athumli kazipkhui. Kala ana ningkhami, haklāk kahai mi, kaja khi ningkhami mi. Varivarāli leishilu. Nawui wuklung, nawui yang, nawui pangshap, nawui khaleilei saikora Varivarāli leishilu. Nextly khi, nawui khongnaili leishilu. Na khalatta leikashi sāda nawui khongnaili leishilu. Khani, Jishu Khristana hānga, khani hi khani maningmana, akhamang. Na Varivarāli leishi jiakha, you have to love your neighbor. Why? Because your neighbor is the image and likeness of God. Church li panglāk eina seihā sālaga, Bible thangkachida pālaga, when you go out, ayarli kashok tharan, mili yangkashi, wishat, tui khamatui, mili kazei, mili thihaolu da ara sākazat. What is our Bible? What is our worship? What is our prayer? Chieina Jishu Khristana awui mission avāvana okathui hili awui wungram lingkālu da ana okathui kharā chi, a mikumo akha sāda okathui hiwui phasā khangavaiwui atam hi kharā tharan, kakup atam kharā tharan, ana awui mission makupranglaga, makupkharangwui vang ana awui sākhangathabingli kapangkhui to continue his mission. Kachungkha ali kashurabingwui ngachaili 12 kapangkhui. 12wui ngachaili akha awui ashang chili ngakhuimi khavai vang kapangkhui. Kala athumli rahikmilu, tamchitheilu, okathui achikun vāshungda. Jihudibing mang maningla, miyur saikorali, Palestine li khaleibing mang maningla, ram ngalei tongli khaleibing vang, pa tamchithei dan chihoi. Ana chiholaga, aja rāshungla ithum chi sāserra lei yang. Kha ithum Vareshi kasā, ana tamchithei kasā kathāda lei. Saint Paul na Jishu Khristana tammikahai, kala Jishu Khristana ana okathuida leilaga awui sākhangathabingli kapangkhuilaga, athumli nguikhuilaga, athumwui vang seihā sāmikahai, Ishāvā, na eina i akha kaji thāda, ili kashurabingla akha ranu da seihā sākhami. Chibing chi machut yanglaga Saint Paul na awui atamli church hi kaikida kala hivak rot khamarat kachungkha khalei vang athumli hānga. Chi mamashungmana. Ithum hiya Jishu Khristawui asāna. Asā akhali akai kachungkha leilaga khalei thāda church lila akai kachungkha lei. Function la kachungkha lei, gifts la kachungkha lei. Kha ot saikora chi Jishu Khristawui phasā akha chi makangkhavai vang, chi reisangkhavai vang, khangatei vang maning. Chiwui vang eina Saint Paul na phasāwui chānjam khuilaga, akuina amikli na iwui maningna, i nali shipam sāmara. Awukna apheili na iwui maningna, ali shipam sāmara, na iwui maningda, chithāda masāpaimana, chi mathāmana, Varivarāwui shim, Varivarāwui church, Varivarāwui ashang chili. Chiwui kakhalatva clear sāi ithum tong jang. Varivarā akhamang, awui naomayara akhamang chihorai. Ana ashang akhamang kapangkai. Kala awui ashang chi okathui saikorali pālaga, suikhuilaga, okathui saikora shimkhur akha sāda okthuilaga, Varivarāwui shim kazingramli zangkhavai vang ithumli chi mission mihaida khalei, khangatei mission mazang. Aja Tangkhulli chi mission chi horālaga leidalei kha, ithum hi Jihudibingwui Old Testament wui thāda asakvat chili zangda khalei thāhaira. Ishi nashi ashi. Chipa china kachang sāhaira shiva. Ithumwui Tangkhulwui naoshinaobingwui ngachaili lanlan hoida jang, laa kasā kathempa chi jang. Ana laa kasā chi ina recording khuilaga, dharma, aruihonwui dharma, chungna haira dharma, kachipana mashung, kachipana khangui. Khipāna lengshokla ilam themkha, it's a beautiful song, meaningful song. I Catholic na, i Father na. Zingkum 32 i Father kālaga church li sheba sārākahaina. Ili ramreikhar kaji nathum leiset leili. Bible pālei. Bible chi interpret nawui eina sālei ka, Varivarāwui ning eina sālei khala. Shan ngarao khao sāra. Ina Bible pāda khalei chi, Bible Saint Paul na kahāng chi, iwui, chāmsāda i Catholic na jiakha, we are the body of Christ. And so only Catholic is the body of Christ. Do I take that? Chithāda i sāleila? I sāda sāleikha i Bible wui mashun chili i maningla. If I am a Catholic, and if I believe the Catholic is a true church, fine, that's my belief, that's my conviction. Kala chiwui conviction chili important sālāk kahai point sharuk zangai. I am a Catholic, I am a priest, not for myself, but for Christ, for the church, for humanity. Ina chi malaiakha, I'll be fighting against my brother Protestant. I'll be fighting against my brother Baptist. I'll be fighting against my brother SDA. Khiwuivang khala jiakha, chi nguikahaina chi. Bible mashun chi mazangthura chi. Ithum saikora phāda lei jila, mashun chi phāda lei jila. Khipākha iwui hilāka, Varivarana mayānla mamayānla iva theikhuikahaina hilāka kaji, khipākha mahāngpaimana jila. Na chi hānghaiakha na Varivara ngasaira jila. You are not searching God. You are not worshipping God. You are not searching for the truth. You already thought this is the only one, like the Jewish people, like Saint Paul. Saul, Saint Paul, awui kaphaningli Jihudi mang hina the only true church, a true religion. Chiwuivang eina ana Christian bingli marekrek mala. Kha Jishu Khrista samphangkahaiwui thili awui khi ningchei hao. Jihudiwui eina makānchoklaga, ma Jihudibing, Gentiles bingli awui mirin machikat mala. Chili Vareshi hoi. Chili Varivara kaphā hoi. Ithum ichichaoli singkitlaga himanga hi maningakha, ishi Tangkhulwuili, khikhala WhatsApp wui forum kachungkha leida chang, hithā matanglila. Chili nathum pāyangla. Ichicha, ichichashina, ishiwuina, ishiwuina, pāyangrok, mamangroklaga, Bible quote left and right sangroklaga, ithumwui shimphut samthailaga horkahaiwui khararchan sāda leiya. Chithāda ithum kathāda Tangkhulli khokkha sāpaida. Where is Christ for us? Christ is a Catholic. Christ is a Baptist. Christ is SDA. Christ, Jishu Khristali nawui pāng khuilaga pocket li masangngaino. Pocket li masangngaino. Chithākha ithum ngama thirde. Rai sāthirde ithumva. Jishu Khrista ili hakmeide. Tangkhulnaoli hakmeide. India li hakmeide. Miyur saikorali hakmeide. Apāli haino. Jishu Khristali na mahakmeimade, na mathemmeimade. Awui mashun chili nawui mashun mahakmeimade, mathemmeimade. Na i kida sāda leikhala, machuk yanglu. Jishu Khristawui mingli khokkha akha kasā kaji theme hi ishi Tangkhulli darkar sālāk lei kaji hi i hāngngai. Chiwuivang eina aja i kalāka. Chi maningshi i marāmara. Kaja nathum theira, ili theiserra kachungkha china. Leingangchingwui issue vang eina pānglāk khangarar chi. Iwui atamli i Sacred Heart li pamda khalei atamli yang khangarar chi. Chi ina khangarar chi khipāshikali yangshilaga khangarar mazang. Ina Christian wui mashun, mi akhawui mashun, chiwuivang khangararmei. Ina khipākhali akei sāsā malei. Chiwuivang eina iwuili, I don't feel any bitterness to anyone. Ningli khashik kahai chi iwuili maleimana. Khiwuivang, I'm not fighting for any person. I'm fighting for an issue. The truth of being human. The truth of respecting everyone as a Christian. Church wui history li 1517 rāshungda church akhamang leisai. Martin Luther na rālaga athang ina hāngngaira, faith implies obedience. Obedience hi maleimada ana shitkasamwui eina makānshoka. Chi kahāng eina, Ithumwui pastor bing, i father sāda, i hi Varivarāla, iwuili khangui maleimala, i theivāserla. Iwui prajabing, ina parish akhali khayang sā, iwui prajabing ili leishiserla, maleishisermade. Kaikhava iwui tamkasā chili, ai, father wui chi mamayāmada leide. Kachibing china, ai, father chili mamayāmada, father wui khangui chi lei, father wui khangazan chi lei, chi lei jida, thākha i church khangatei sāuke kaji mashungpaila. Chithākha church kayākha shokra, kachungkha shokrala. Martin Luther na chila haophoke. Chiwuivang aja 40,000 denominations in the world. Chila kahakbingne, kateonaobing mazang chi. Ithumwui Naga National Movement nganuilakha eina i okthui kharāne ila. Nganuilākda leilaga itangli ishi underground wui shipaibing chi atamli nongmeili maleisāmane. Iwui katheili chang, akha khanimang mansing. Kachungkha china thing. Kachikathāva nongmei, thingwui nongmei chang. Nongmei tākamaina sākhui thing. Kachungkha china chi singkharā chine. Itang, Pasingtang, i Pasingtangwui eina kharāne. Chili athum camp rāsai. Chili ithumla, oh, yurwui vang khangarar mibing hila ma, kaji, chili yurli, yurwui matangli consciousness chi rāzangai. Lairik tammaman okathuiwui ram khangateili vālaga athumwui zatkhanā kala athum history chi pāmamanlaga, I'm convinced we Nagas should have our own land. I'm convinced, 100%. I'm for Naga nationalism. I'm praying that one day our people will have our own self-rule. Khipāna masāngaira? Khipāna chi mongshok shungsāngaira? Everyone. National cause wui vang khararnaobing kayākha thihaira, khararnaobing kayākha chothaira, we know. I also read Nagawui khararchan, shokda khalei. I'm also interested. I'm reading. Kha ithumwuili khangui kahak akha lei. Atam hi ila khuihao, i hāng. Nguisākha, nguida lei hāngmilu. No problem. Kala nana ili convince sāshapakha, I will change my position. Dharma eina politics hi ngateide. Ithumwui Naga lungli, Naga National Movement li, if we are working for nation, na dharmali convince sāphungra. Sure. Nawui dharmali Baptist la, Catholic la, SCA la, Church of Christ la, be convinced of your religion. But let no religion interfere your politics. Ithumwuili, the separation of religion and politics hi darkar sai. Ajawuili, Ojā Muivahwui tenure li chi maleimana. There is no division between church and politics. Chiwui vang eina national movement maningla denominational movement kaji thāda shokda lei arui. Ina hāng chieina nathum kapaida da hāngshokpai. Ojā nathumla khayang. Ina question akha sāki nathumla jong, aja hāngrok jong. Hāngra kaji chi, awareness vangna chang, hāngkhui kaji vang ming kho jo. Ithumwui Hebron li church leiakha chang, ojā. Khi church? SDA wui church leila, Catholic wui church leila, khangatei denomination vang church leila? I mathem kho. Kharar ngahongli kapam, ivānao izarva, seihā kasā darkar sai, church darkar sai. Kha khangatei dharmabing vangva, Varivara hi kala athum seihā kasā darkar masāthula? Denomination akha vangmang darkar sāla Varivara? Ina hiwui matangli ishi khararnao kaikhalila question sāhaira. Ojā khareli ngahongli zatda khalei atamli, chithāda sāda khalei ithumla thei jo ojā. Kha nathum kharar ngahongli yāmthumda zatda khalei vang, ithum sāakha yur vang chithāda pammi kahai kho. Kha chithāda masāpaimana kho kaji ila hāngngai athumla. Kha aruila chichingda lei. Chithāda dharma eina religion, politics hi manāda kha, aja India li leida khaleiya Modi wui government, Hindutva wui ideology ngaraichai jila, ishi national movement hi chang, khangatei maleimana jila. Thākha aja Modi na Hindutva wui vang panglang eina sāda khaleili Muslim zangla, athum sharuk mazangde. Christian wui sharuk zangla, mazangde. Kachikathā Nagawui ngalei semkida sāda leikhala? Nathum machut yanglu, khararnaobing. Nathumwui enthusiasm, nathumwui leikashi, we know. Kha chili khangui kazangda lei. Nagawui national movement li Hindutva wui national movement thāda, RSS khalei thāda, do we have such kind of organization? Nagawui lungli, Naga national movement li RSS maleikhala? RSS thāda maleikhala? Leida lei. RSS kathā group leida lei. Chithākha thāda, what is the point in oneness in Christ? Otsakli vang te hāngda lei, tuili vang thalang matuida lei. Where is it, this oneness in Christ? Jishu Khristali kali vāhorhaira? Jishu Khristali kachangkhat leishisākha, Jishu Khrista tui chili nathum, ithum shitsangakha, then how can we throw away others? National movement wui akhama Varivarana mayāmida independence manghaikha, thākha dharma khangateibing chiya kali vāhorhaora? Athum kali vāzanghaora? Constitution la iwui pākhayangli revise sāhaira masāhaira matheithura, kha iwui pākhayangli Constitution la clear sālāk eina leida lei. Khangatei denomination mazangmana. Akhamang zangla. Haowui eina Christianity, within bracket, Baptist. Thākha khangatei dharmabing vangva Naga nation wui sharuk mazangmana chang. Mazangdo. Nathum kaphaningli. I Catholic sāhaida, i Naga maningmala? I SDA sāhaida, i Naga maningmala? Reflection vang jo. Reflection vang. Kala ithum kachikathā angarar sāda leikhala kaji phaptākhavai vang jo. Hāngkhuikhavai vang kharā maning i, kha i mashungkhuikhavai vang sāpaiakha. Chieina, Ojā Muivah longlila kahāng darkar sai, maybe may not be aware. Denomination nationalism or Naga nationalism? I chi question sāngai. Kala chi mashungkhui sāngai. Chithākha, at least among Tangkhuls, among Nagas, we can talk about oneness in Christ, oneness as a Naga. Chieina tangda maleiakha, then what are we for? Hi kahāng eina national movement li against kaji maningmana. Kha iwui theikhuili khangui chi khalei dalei, khavāt chi lei dalei. Chi mashungkhui chi darkar sai. Ithum saikora, ila Nagana. I love to be a Naga. I love to have self-rule for the Nagas. But shokhai otsakbing chi ngashan yangakha, I'm afraid I will not be counted as a Naga because I'm a Catholic. Aja India na Hindutva wui matangli Modi na rākasang tharan, we are protesting. 1979 li religious bill Arunachal li kashok tharan, I still remember, ithumna playground hili Catholic, Protestant katonga ngarumlaga, we had a protest rally. Iwui shimli kashok tharan, we all are keeping quiet as though nothing is happening. Khikha mashoklākda khalei thāda. Bible kapābingla, makapābingla, Varivarāwui leikashi pao hāshokda khaleibingla, mahāshokda khaleibingla, raicha, keep silent. Germany li Hitler na mungda khalei atamli, Jihudibingli tupkhuilaga gas chamber li suffocate sālaga 6 millions sāthāda. Chiwui atamli German wui Vareshinaobingna khi hāngmara? Ya, Varivarāli ningshi, i Jihudinao maningmana. Jihudinaobingli lukhamashan chang. Chimang hānglaga kuphaoda. Protest khipākha masāmimada. Chiwui vang eina 6 million Jihudi mibingli sāthāthaoda. And the guilt of the nation is still there. Miliya sāngnaopai, Varivarāli masāngnaopai. Varivarāwui naomayara naongalāvana jiakha, let's do it. Jishu Khristali shitkasanga awui mission ungshungkhavai vang khangarar jiakha, let's do that. Nawui ideological invent masālu. Vareshi kasāda chang, kala Vareshi kathāna kasāda. Be convinced, akha kathāna kasāda convince sālu nawui dharmali, but don't impose your religion on others. Don't force on others. Then you are mixing religion and politics together, and you are a very dangerous man. Ishi Vareshi kasā, ivānao izarvangra. Vareshi sāsa jo. Naga yur ungshungkhavai sāsa. Leishingaroksa. Dharma hi aja machungranga, kha akhama ishi Tangkhulli, whoever wants, Hindu la onhaipai. Ina shāda kha Muslim la leida shāda lei yong. Hindu la onhaipai, Sikh la onhaipai. Nana onkahai tharan masāpaimara da phātaomli masāpaimana, masāthathaipaimana. Masāpaimara tharan, you are telling that person, you are not a human person, you are an animal. You cannot worship. You have no right to worship chitharan, you are treated, or those victims are treated as animals, as creatures. Varivarali leishilaga, Jishu Khrista leishilaga, Varivarali shitsangakha, Jishu Khrista shitsangakha, how can we go on doing this in this present modern age? Aya, achon thangva, education hi mathānmarāshungda sāpai. Now you cannot do that. Thot khangacheili ithumla ngahotda lei. Change your mind. Kateonao window wui eina yangda khalei chi, kahaka window khuirālu. Kateonao kazingram khamong chili ngachanglaga imang mazangra, ishimang mazangra kaji chihohaolu. Kazingram khamong chi nawui maningmana, Varivarawuina. Kazingram kazang makazang chi nawui pāngli maleimana. Khipākhawui pāngli maleimana. Varivara pāngmangli lei. Why Vareshinao, Tangkhulnaowui Vareshinaobingna chikathā mentality leilakha ngareopaira khala? Kala chi ngareopamshonpaira khala? Educate kasā mi kachungkha zanghaira ya. Ning hakmei kachungkha zanghaira ya. Achālakhawui 16th century li dharma kakai chiwui atamli mentality leilaga nashi ashi da ashida khangarok. Why should we bring now in this history of modern life? We can't go on spending our energy for this kind of things. Teonai, ishingra. Naga nationalism. Teonai. Denominational nationalism, teonai. Naga nationalism, fine. Denominational nationalism, teonai. Kathi darkar masāmana, matik machāmana, chiwui vang thikmi. Mashungkakhui darkar sāi. Oneness in Christianity, in Christian, aja hi ngazeklaga, iwui reflection hi nathum vang mayāsalpai, mamayāsalpai. This is what I see. Hi iwui ningkachāngli hakmei ngasangai ishiwui rairar khangarar hi mateo ngasangaimana, hakmei ngasangai. Hili Varivara okathui kasemawui sharukli ngarar ngasangai. Jishu Khrista mikumo saikora vang thikhami, kala mikumo saikorali huikhuikhavai vang church lingkakā, kala awui sākhangathabing kachiho, awui ning chi zangsangai. Kateonao ina semkakhui church, ina semkakhui Varivara, iwui ningkachāng shitkasang china ithumli masharen ngasangai. Nathum saikorana chingri nganākhami vang Varivara ningshilāk haira. Organizers bingli iwui ningkashi phongshokda lei. Kala hikathā organization hina ithumli Varivara sokhami chi khuirāmida, khangachei khuirāda, Naga yur saikora kazipkhuilaga, ngarumda laga, muivāshi kajiya samphanglākra kaji shitkasang lei, kala chiwui vang seihā sāmida lei. Ithum saikora hakmeilaga, chuimeilaga, kala thukmeilaga, yurwui vang kala Vareshi kasā sāsa kaji hi iwui appeal na. Ningshilāk haira, chingri haira.